Broi rao bo kroi. Bosi bu phai ruh. Houhgra bung ruh. Ar song ha. Tile. Ma khe tongmo chanu. Barandi tong khe tikhlai de. Ganja tong khe tibi de. Tini yo nung bai ang kholai naigra na. Khe gan rao pho rung ya pho, bai bai no le sa ya pho nama tongmo tong. Tini lai pal rao no se sklih tongmo chanai. Barandi tong khe tikhlai de. Being khe bo album thongmo rao bai pho klabroi rao mai pai ye tongthoma khe tongpai mi ou. Chung bang phuh souhphai nai sta ba. Single bai de thoi han thanng nai sta ba. Buiman sleh sa, bo rao no no thanng skleh ma tong ha, idol rao no no. Tang ching, tang chá nama rao pho sni ya khe, nang broi la pho rao pho, tang chá nama krak mang ni sei. Bajama rao no snungma tora na ha. Akhe tong le kamai nai ya. Wa rao se thanngma tang ra nai. Nang chamari ka khe kosto ong tongnai se ang bajama samung rao rung ya bak ya. Wa tai ni bo sleh ou. Phero sa chouhma tora nai. Ro no kodu achouhma tong phira nai. Sikhau, sikhau, sikhau. Sikhau, sikhau. Tale boro. Khatai ye phai pai na. Sikhau, sikhau, sikhau. Bo phol baba tri tong. Thanngmani rani se. Oi, polen ma tri tong nung ba. De sikhau. Nung no le kra tong se gyan kroi ha na. Pen de. Thur, gyan kroi ha. Are ang future bai choisa tongmo disturb khe thur. Gyan kroi ha. Tama sing khe ano, khokchi kha tui konai pho. Underpant ma no susu, kaslai tonai phrang ya. Underpant ma susu ye, majama mai na ta, tui pho kuya ti khe. Oi Dolen, nung la khe tong le broi pho mai ya. Ma saphi tong ano ba ni le kroi kroi. Laga abo. Bru bikhe sini alang tui kuya hing ye. Ang le perfume tarfume bai khe se baihkhouh thanng ou. Nung si ya de. Lombu. Sikhau, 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 sikhau. Hai, polen tri tong slei. Hing ra di, thanng ra na, mang tum nai nai. Le, di, di, di. Sikhau, sikhau, sikhau. O polen. O polen. Hai, mami polen. Hai, tio sikhau. Sta, nrao rao le bini mani kra tongmo bo cha, mchi kha ye le koi, nrao no le kra tong se. Nrao le sa pho mchi bai khe le kra khe, nimcha nrao sa sla na. Nimchung na sil bini mani. Ta polen keha, bini kau nangmo nangmo salai tongmo rao no. Ja chaya na rao. Broi mai yang na sto. Broi mai yang na sto, ksung ksung ni polen no. Pairam sa bo rao le. Mai rao no te wes kle rani sa. Chini Damsara rao le jama phone le keha bo pai tini nai kom sang nai. Dynastic keha mo pa. Tring khalo lo kle ko. Nani? Hamya, ta le, haing pal rao no se ma chri hing ra nai. Sikhau, sikhau. O polen so sikhau, sikhau. Basa khe lau thanng khe. Polen so sikhau, sikhau. Ang no phila nama kla phla khe di stu. Broi se khutai khe ma chana. Taklai bo siba lockdown de ong thanng na sto. O kchal ma thanng ye malai ni nang tongmo. Ong tham le pai kha a. No o tong ye mala di khe. Srih phi tonang kha bai nera. Kra thungphi mi chung no. Bung de gyan kroi hing de chung stu ne bai. Joto no khakchang ha, chini video kathai ha naisuhmo bai ye. Thank you all for watching our video till here. Akhe chung bo video bai khe chung sani mchumo le kokphi hingma no use ta khe di, mami khe being khathoi yagmo yag na. Abo ye je ja samung tanglai pho, kok bai ba khe salai ma khe di. Jang khe chini dol rao, the su tu samsu to. Samchu ya. Si kho, coffee sanai. Coffee le je brouh pho thou, coffee samo le sang bo ye, buskang bo ye, thoi dre se, aro bo ye, je brouh pho coffee le ta salai di ye, samchu ang. Kau thik se, ang bo ye, nrao joto rao kta phaimo khe, subscribe khe le di. Ake like khe di, share pho khe di, nrao related ongmo khe, nang para rao bo si, ori coffee sagra rao tongmo khe brao no salai di na. Aro mi khakchang ha, ron jora nai tongmo bai, peace out. Bye bye. Peace out, bye bye.